Choco adalah seekor kucing coklat yang sangat lucu dan menggemaskan. Bulu halusnya yang berwarna coklat susu membuatnya tampak seperti boneka hidup. Ia suka bermain kejar-kejaran dengan benang wol dan sering tidur tergulung di sudut sofa. Setiap pagi, Koco akan membangunkan pemiliknya dengan usapan lembut menggunakan kepalanya, seolah berkata, "Ayo bangun, waktunya bermain." Kelucuan dan tingkah lakunya yang manja membuat siapapun yang melihatnya langsung jatuh hati.